Abang ke, neli ke gari si kevek apot he. Gari veklo. Sopen abang dak Borong nong nong nangne phone check lo mati. Nangne phone check lo, nang phone detlo thana. Thana nang phone detlo, anparke nang arjulo he. Komat ma lo, nangtum ko jal he. Ke neli ta than hai he. Arat aphan ta thanthe neli ta. Pusi dojoi lo. Ma laso kethanthe apot abang ke pen an neli rengso lo neli abang ke he. Biji saline ta nangpiset lo mati neliphan abang ke. Pu sar atum aphan ta pen an lam abang ke ningjelo he. Akai no alam angse si hala pusi abang ningje angse he. Nangtum la, nangtum ta tos abang ke, tum abang ke nangtum ria atum lo pusi nangkipu mati. Anke Bikram Sala sar aphan ta chainong group lo nangtum ke pusi nangkipu he. Anke lahai ekdom thak on thekthedetlo mati, reng ta keso ajar lo ke kaphere ta dokok lo mati jo. Police atum nangkethenglo. Lahai pen mat theng thangta thak on thekthedetlo, amatsi po amatsi nangtheng re nangchok re mati ke neliphan he nangardon tansi neli kengpak angton sop angton nangthengjap. Aphi abang ke dak pen ke Hamren nangponlo, Hamren nangpon ta ako nangvanthudet. Nangvanthudet si ako dak thana along nangpadolo. Nangpado, nangpado pen jo pho dak nangkebi jo pho pensi ako la rong jo komat ma ma ko jal he. Laso ke neli ta than hai he, handcuff ta hini ni nephan he nangpavut. La nirikan along nangkekok ta hini ni anpare rong nangdunlo. Kethan unde neli ta. Kethan undelo mate bang, osi atum bang ke neliphan si ke, nangthan un thekthe anta nangthengthu aret mati. Amatsi ke dak lo ma pulo, o dak lo pudun koklo neli ta bang nangtheng aret ke amatsi inut lapu hala pu la, Hetsing aphan bang ke than, ladak bang ke nepdamdetlo mati. Laphan bang ke kethan dun ateng ason lo mati nangvandetlo bang location pensi langlo amatsi bang sangkoklo ahem dodam taktak lo ke dak lo ma pulo lalo pudun koklo he. Baki kini aphan an ke neta chininelo bang koson son ne kenep abang ta. Te nangdun nangdun chot adam. Ansi neli than. Thang chin devet lo. Kesung photo mane ta dak dak do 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 te. Ta koson lo ne na meptap meptu karlo kelo. Ane phone check lo. Kami kesung kesung photo setang sese. Laso PHC along pangthang nangji aphan chesong pon. Son heno, kibalo neli men ke Omphu Teronpi. Sitame neliphan nanglep che aphi, dak a-gondogol alam ta chethanlo. Neli jer along dam ho sitame thana along nangkarju sita nang neli men arjulo Omphu Teronpi pulo. Chethanlo ante pi apot nangson akam choklem ta pulo. Oh, seal stamp kangbo ajoine amatsi public netum jat a-party a-group pupe pin pensi kethur. Netum aphan nangnep chet pi apotlo pu bote neli ningjedun. Pen neliphan nangnep ahut hem nangtoklo, inghap ave neli mena hajira chukuri chuklemsi hajira damsi kachok rosar hem phriri lagile, ne bang nangdunji. Rat apharman ne thi te thi reng te reng si kat kedetlo chesongdunlo. Amatsi neliphan, jaini nang-ardet. Neli ing-om ala. Ai, somar atum aphan pini police along dunlo. Pen nangtum rong pen, chobom moi, chohang bom moi, school mamri pu ne somar banghini pen chibi kangchomlo. Amatsi neli somar chiru bom nangdun bomlo tovar an. Amat army battalion dopik sitame ne pherere arnam ta asapso ne rapchetlo lapen nanglitum adak atur, secretary president ma ke akethe keding atum adak atur pen nangpapherere pin pen dunlo. Ne thenglo, angpen chethanlo. Angpen jongsi pine problem do pulote lake netum ta sar doji, EM, CMD, secretary president doji. Jongsi lason nangthengpon pulote pu arloso atok BP pu do nangthengthelo pu jaini nang-ardet. Lasi aphi, nang-udit thulo dak bang General, thana along Hamren thana. Baithalangso ke nephan nang-udit hai he. Amatsi chethanlo, neson akam klemdun mane arloso pi tiri sitame. Dak nangtum police atum jongsi seal stamp matute pati netum laso chobohong avedetji. Lapu an nelitum ko-an pen abosor ne bhori pita. Netum kachobohong ave chohuri ave penang detlang. Sonsi neli chechak do. Lasi IC bang nephan nangpulo. Nangphan ekdom ephongvet nangketheng dasat bhangji dim pulo amatsi ne, dasat bhangji nohoi sir, marile, hiri por, goli mari de, amar posabo manu nai, mota o morile, Pusonsi chethandun-iklo, arleng alam ningje longle. Amatsi neli chethandun-iklo. Pinso ta chiklo jonthom pen thilet aphisi ne lo jok. Ne lo dukpak pusi ne jok anlo, laso a-seal stamp kangbo ajoinesi ne kachobohongdun pusi chethakdunlo. Ansi aphisi nang-arjujedetlo. Angpen monit amen nang-arjupik, camera nangpi pame pame nangtha, kheri nang phone pen, amat than thethip, chesong thip, ne pherere pin pensi keklem, lapen jok ahoi kari pen, ave, jok pen iphan ke nangchoklem mo, chohoi noi puke ne ke secretary apu ave, president apu ave, metheni ne public amonit pon ne public pen chesongdunlo pusi ne chethan chobojaidun.